Bali, pulau yang terkenal dengan keindahan alamnya, seni dan budayanya yang kaya, serta keramahan penduduknya. Di balik pesona pariwisata yang mendunia, Bali juga memiliki tradisi agraris yang telah diwariskan turun-temurun. Salah satu tradisi tersebut adalah pengelolaan padi menjadi beras yang masih dilakukan secara tradisional di beberapa daerah. Bali tetap mempertahankan metode tradisional dalam beberapa aspek kehidupannya. Namun, seiring perkembangan zaman, banyak lahan pertanian di Bali yang beralih fungsi. Pariwisata yang berkembang pesat telah mempengaruhi regenerasi petani muda dan cara mereka mengolah padi menjadi beras. Masyarakat agraris Bali dikenal dengan rasa kekeluargaan dan gotong royong yang kuat. Mereka bekerja sama dalam berbagai aktivitas, termasuk dalam proses pertanian. Lahan pertanian merupakan sumber kehidupan utama bagi masyarakat agraris ini, yang tidak hanya digunakan untuk pertanian, tetapi juga sebagai tempat berkumpul dan berinteraksi. Beras adalah makanan pokok masyarakat Bali. Sejak zaman Bali kuno, sistem pengairan subak telah ada yang mencerminkan kecanggihan sistem pertanian mereka. Beras dari padi lokal merupakan bagian penting dari ketahanan pangan mereka, dengan berbagai istilah dan teknik yang telah diwariskan turun-temurun. Odah, taun kuda ngelah, nu ngelah padi Bali? Ané si duri, ané si duri takonan tiang. Ringet tiang nu. Nah, taun mereng, mereng kena, mereng kuda jumah dini? Kena, kena. Riman tiang padi gus merengan. Oh. Cenik ni nu cenik. Oh, taun cenik laman cucun tiang taun kuda lekad? Tiang 82. Oh, taun 82 dayan saja nyentuh. Oh, berarti kan nak anu itu mereng itu taun 70-an san itu. Anu, ya, ini saja nih, 76 itu. Ah, 76 berarti. 76. Oh, nu mereng tiang lah nang wika. Oh, mereng. Nu bajang ya ada tiang. Ya, ya, ya. Nah. Coba tiang kan pul kena. Oh, nah itu seriman tiang padi alih ben mereng. Ah, suda nu lah padi Bali mah. Sud mereng atu. Nu. Sumpun bu ada Wayan, nu masih nu, padi Bali. Nu, nu maru pidan tiang lah umur. Nak uni lah dong tiang dadian. 7 tahun yang lalu niki maruneng. Bukan itu padi Bali, sing padi Jawa. Padi Bengawan ya. Padi, sing padi baru. Baru. Ranting. Nah, padi, padi Bali ya sekitar Tu sud mereng tu ada yang ben pang kuda ya tu nah. Kuda ngangkalan ada padi Bali. Ada ben. Ini kena mereng tu padi, padi Bali. Bali, Bali. Padi Bali. Oh, padi taun. Taun 80-an asan nika marung. Oh, sudan tu ben tiang nak nu seger tiang nanang tiang nu kini memula padi Bali ben padi taun. 98 ini proyek besar. Padi PB ya. Sing. Ya, pada tahun 80-an sudah ada PB. Kenapa? Tapi 98 revolusi hijau. Oh gitu. Nah, maksud tiang kan berarti uling ditu sing nu nganggon lesung. Ngai proses. Oh, nu, nu tiang nganggon lesung gustu nu. Taun kuda dah? Dugas tiang tamat SD tu nu tiang nebuk-nebuk. Wah, tu berarti. Oh, tamat SD nu tiang nebuk kalau itu sing ngajak mémé. Ngajak kan nak ngelah ipah nanang tiang. Setunen gestok to, setunen gestok nu nebuk. Bo, bo gestok, bo pidan. Oh. 66, 67. 66. Yang tahun 70-an nu, Bang. Setiap. Proses pengolahan padi dimulai dengan menurunkan padi dari lumbung. Padi kemudian dijemur hingga kering dan siap untuk ditumbuk. Padi lokal ini memiliki karakteristik khusus yang disebut medang, berbeda dengan padi baru yang muncul belakangan. Tahap pertama dalam menumbuk padi adalah memisahkan bulir padi dari tangkainya menggunakan alu yang dilengkapi buntar. Gabah yang sudah lepas kemudian dimasukkan ke dalam lesung untuk ditumbuk hingga kulitnya terkelupas. Proses ini dilakukan berulang kali, diikuti dengan pengayakan untuk membersihkan beras dari sisa-sisa gabah dan bekatul. Beras yang sudah bersih disimpan dalam wadah gerabah besar yang disebut gebeh, atau yang lebih kecil disebut pulu. Ya. Nah, sampun polih baas, kija simpan Ibu, di pulu? Di pulu madaging masih jeding. Ya. Malu, anu ceritane, mara jang di gebeh lantas gitu. Nah, di pulu dumun kita. Oh, cuma di pulu jang malu, baru ke gebeh pulang lantas di sana. Ane di pulu nika dadi ambil anggen sehari-hari, ane di gebeh. Di pulu to anggon anu padelnya. Perkara jaton. Umpama anggon bantenin to, gebeh to jemak nyakan baasne gitu. Di gebeh nggih. Yang pertama kali nyakan mamena anu mabanten, cara pidan mabanten lantas raga yang nganyarin. Nganyarin. Oh, nganyarin. Nganyarin. Oh, ya mamen jani manyi. Bontas nebuk-nebuk dadi nasi. Ya, mabanten lantas nyakan pertama to, mabanten tatain don dadap. Gitu. Ha, mabanten di sangah to, di pon to gitu. Sih, Pak. Don dadap. Namun, seiring perkembangan zaman, teknologi modern telah menggantikan cara tradisional ini. Alat penyosohan gabah modern yang disebut selip mulai digunakan. Tradisi menumbuk padi secara manual kini hanya tinggal kenangan bagi sebagian masyarakat Bali. Sudah tu enten mara tiang mamula kene padi-padi baru tu artinya. Padi baru tu nu nebuk mah apa ke selip langsung apa? Langsung ke selip, pantik di uma. Tahun 80. Arit mantik gitu. Lah pemantikan langsung bu jemuh tu artinya. Pempen ke gebeg, mara terus tu suku bedik lah baas mara kene. Tunang gabah. Oh, tunang gabah jemuh, mara abus ke selip. Nah, ini nebuk. Nonin pidan tiang. Tahun kuda kira-kira ampun usan nebuk, usan nebuk ketunasang nih. Untuk keren tiang pun suwe. Pantun masih anu, kat kenten. Pantun baru nika. Nggih, padi tahun nika. Padi tahun ical kan wenten kapal nyemprot nika. Nggih, kan nika pun PB nika wasan padi PB. Nggih. Kari nebuk tiang tu nika. Wah, kari tiang. Nak wenten tiang lah padi kenten tahun di lembaga durung madué gabah-gabahan. Iko aja rereh tiang, jemuhan tiang dumun. Pun tuh nika tebuk tiang lantas. Tahun 80-an kari menawi nggih. Nggih. Selip wenten riki. Tan durung wenten nang guntung nika. Nggih, selip baru niki. Iki tan baru cikatan nak mula kenten gabah-gabahan nika baru wenten selip nggih. Gabah-gabahan tahun 80-an, tahun 70-an nggih, 75. Nggih. 75. 75. Waktu tiang lahir 74 masih orang nebuk nggih. Ini men 79 itu kari nak nebuk nggih. Oh, kari nebuk. Nggih. Di kolak niki nak cenik-cenik nu anu tiang, ah. 80-an lah. 80-an gininya, selesai nebuk nika. Perubahan profesi dari petani ke sektor pariwisata menyebabkan semakin menyempitnya lahan pertanian di Bali. Meskipun demikian, penting bagi kita untuk mengenang dan melestarikan tradisi pengolahan padi secara tradisional sebagai bagian dari warisan budaya Bali yang kaya. Mengapresiasi budaya proses padi bukan hanya tentang mengenang masa lalu, tetapi juga menghargai setiap tahap yang telah dijalani oleh para leluhur kita. Proses ini mengajarkan kita nilai-nilai kesabaran, kerja keras, dan kebersamaan yang telah diwariskan dari generasi ke generasi. Mari kita bersama-sama menjaga dan melestarikan budaya ini. Karena dengan hal tersebut, kita turut menjaga jati diri dan kekayaan budaya Bali.